Sampè' akhèrra Hosoda dâpa' neng sèttong jhâlân sè è dimma mon bâdâ orèng lèbâdhâ neng jhâlân jiyâ kodhu majâr. Padahal masyarakat bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè nyangsara, tapè Kaisar ta' peduli mon lèbât neng jhâlân jiyâ wajib majâr. Akhèrra Hosoda ta' tinggal diam bân matè'è dâ' sadhâjâna prajurit sè bâdâ neng jhâlân jiyâ. Bahkan Hosoda bângal ngala' pèssè sè bâdâ neng pos keamanan bân ngobbhâr dâ' pos keamanan jiyâ, sedhengan Soji kobâtèr tako'-tako' arèya èkèdhing bân Kaisar. Mon sampè' èkèdhing, yaktèna Hosoda bân Soji bhâkal dhâddhiyâ buronan. Tapè Hosoda ta' peduli. Sèngkat carèta, Hosoda bân Soji pun dâpa' neng sèttong dhisa sè dimma dhisa jiyâ teppa'na èserrang bân para penjahat. Akhèr Hosoda pun langsung nolongè dâ' masyarakat sè bâdâ neng dhisa jiyâ. Amarghâ berhasil ngosèr dâ' para penjahat, akhèr Hosoda bân Soji pun èangghep dhâddhi pahlawan bân orèng-orèng neng dhisa jiyâ. Soji bân Hosoda pun langsung èberri' ngakan, èberri' ngènom, èberri' kopi, kabbhi bâdâ pokok amarghâ berhasil ngosèr dâ' penjahat. È dinna' Hosoda pun berri' pèssè ollèna rampasan dâri pos keamanan ghellâ' kèna èghi-bâghi dâ' para masyarakat.